Eh kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan buaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gua subscribe. Ih, bodohnya. Kalau member kayak gini semua, sudah pasti aku kaya dong. Kerja bagus, Siti. Bulan ini gaji kamu bos naikin berlipat-lipat ganda. Oke siap bos, terima kasih. Duh, senengnya gaji naik terus dari member juga dapet tambahan. Akan kuhasut setiap hari orang-orang biar ketagihan main slot. Akan kuiming-imingi Maxwin besar. Hai. Siapa sih ini? Pagi-pagi, gue belum sarapan udah di WA aja. Halo kakak, ini Indri. Indri mau bantu kakak JP 2 juta hari ini. Tapi jangan lupa kasih 500 ribu ya. Kalau udah aku kasih JP 2 juta. Buset, gue kira apaan? Gue balas ah. Eh, Neng, gue belum nyarap. Orang mah modalin gue sini buat beli nasi uduk. Den, ngopi lah Den. Kopi gua habis sono di rumah. Iyalah, gue aja belum nyarap, udah disuruh nyeduh kopi aja. Yelah, ngopi dulu lah, baru nyarap. Norak banget lu. Norak pala lu meleduk. Kalau kena lambung, tahu rasa lu. Udah ah, gue mau utang nasi uduk dulu sama wortel merah. Sama gua kalian Den. Ntar gua ganti kalau udah ada duit. Yailah. Udah, lu ngopi aja sono. Yelah, gua takut kena lambung ah. Set, dibales. Indri serius kakak, kalau kakak daftar di situs aku, nanti aku setting akunnya biar JP 2 juta kakak. Lumayan kan, kalau JP bisa beli nasi uduk segerobak. Apaan sih Den? Ngoceh-ngoceh aja lu. Nilai admin slot WA gua ngerayu-ngerayu biar gua depo. Udah tahu gua nggak punya duit. Kotok kali matanya ya. Pas ini gua baca. Tuh, Ah, ini mah akal-akalan admin aja Den. ya paham gua lai. Lagian kita kan mainnya Hongkong, bukan laki-laki uban. Mang, Mang, Ngapa kem? Mau kemana lu pagi-pagi? mau kuliah Mang. Tapi gua kagak punya ongkos ini. Minjem dulu kayak cepet. Busut dah, gua aja mau utang nasi uduk gara-gara kagak punya duit ini. Yaelah Mang, udah apa Mang? Saya belum nyarap ini Mang. Lah, bocah ya. Tuh, matolai tuh, kali ada dia tuh. Eh buset, gua aja mau numpang sama lu ini gimana sih? Eh dah, kemana ya ini nyari ongkos? Lu kalau urusan duit mendingan ke rumah Doer dah. Manusia dari segala solusi kali aja dapet. Soalnya dia kan orangnya kagak tegaan kem. Lah, ilok apa? Gua baru tahu lai. Udah ayo, kalian kita ke rumah Duer lai. Assalamualaikum. Where? Well, duel. Head begini nih, kalau mau cepet biar dia keluar. Wer, janda wer. Mana mang, mana? Eh buset, jadi ponakanku sukanya sama janda. Ntar dah, mamang lu cariin janda made in Spanyol. Yelah, pakai segala mau nyariin lagi. Lu aja kagak laku, mang. Ini pada mau ngapain lu? Kemari pagi-pagi. Anu Wer, gua lo nyarap ini. Gak punya duit sama Tolai. Iya wer, udah kosong bener ini dompet gua. Elok tega banget lu sama mamang sendiri. Eh buset, kan rumah gua selalu terbuka mang. Kalau lapar, kalau haus tinggal ambil. Kagak gua kagak larang. Emang lu pada lapar? Udah yuk masuk. Kebetulan nono, nyak gua lagi mecak sendal kulit. Eh buset, mentahnya aja udah buat gua beli nasi uduk Wer. Kagak enak gua sama nyak lu. Tahu lah mang, biasanya juga lu minta duit mulu sama nyak gua kalau papasan di jalan. Iyalah, itu mah lagi kepepet aja gua Wer. Yaudah nih, aran 20 ribu ya. Iyalah, nanggung amat Wer. Udah sekalian gope buat gua nyarap 2 minggu. Nah, bener itu Den. Pinter juga gua kadang-kadang. Lah, apa lu kata? Yailah, udah ini arang 25 dah. Eh buset, gua baru sadar kalau ada sungkem. Lu mau ngapain kem? Ini bos, saya mau jalan kerja, tapi kagak punya ongkos. Udah gitu, udah mepet bener ini. Takut kesiangan saya. Eh buset, ngapa jadi panti solusi rumah gua ya? Tapi kagak apa-apa dah, namanya juga manusia. Emang kudu saling tolong menolong. Nih, Kam, pakai aja. Eh, makasih banget ini ya bos. Saya jalan kerja dulu ya, bosku. Lah, lu giliran orang lain gasik banget Wer. Giliran mamang lu ini kelaparan belum nyarap masih didiemin aja. Lagian, lu dibagi nawar sih, Mang. Yaudah nih, cepet berdua lu. Udah ah, gua masih ngantuk. Lumayan lai, cepet. Nih, yang gocap buat beli nasi uduk. Nah, yang gocap lagi buat depo lai, main di kaki geblek. Lah, Kagak, kagak, gua nggak mau main di aki-aki pikun. Yang ada emosi gua. Mendingan pasangin nomor di Hong Kong dan yang udah pasti. Eh, otak-ontak, nih lu baca WA dari admin slot. Dia janji lah mau ngasih gua 2 juta, tapi dia minta gope. Kalau emang bener mah, jangankan gope, 1 juta masih gua kasih tuh admin. Eh, jarang-jarang sih itu yang begitu admin. Kagak kayak dulu, tibang daftarin kita akun PayPay doang, terus diantepin. Nah, jadi gimana nih? Gas 12 kilo kagak nih? Kalau beneran kena, kan lumayan lah. Arang 1 juta gope, gua 1 juta, lu gope. Eh buset, mentang-mentang dibagi sama ponakannya, gue dikucilin bener. Oke, kalau begitu mau lu, Den. Eh, ya dah, arang 750 ribu dah. Ngambek mulu lu, kayak banci belum dibayar. Kak, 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 kak. Ayo dah, kita bergegas Depok. Pokemon, Den. Lah, ini sungkem lah. Katanya kerja dia. Wah, ini parah ini. Bener-bener dah, sungkem. Diem-diem, ilmunya merupus juga kayak kepiting bakau. Ayo Ki, tembak Ki. Ki, tembak. Buset dah, katanya doang JP 2 juta. Malah langsung gua all in. Yah, dialah tinggal 25 ribu lagi. Eh, kucing kuda. Katanya kerja lu. Wah, parah lu. Udah diongkosin sama doer. Eh, taunya buat nyelot. Gua telat, Mang. Tadi gua udah mau absen. Eh, kagak boleh masuk sama bos gua. Katanya gara-gara kesiangan. Yelah, kerja bangunan aja pakai absen lu. Biar keren, Mang. Kayak di PT-PT. Udah ah, ngomong mulu lu. Gua lagi nyari 2 juta ini. Eh, buset, duitnya siapa emang yang hilang, Kem? Duitnya admin. Gue dijanjiin, Mang. JP 2 juta kalau depo di situsnya dia. Katanya aku kasih DP 2 juta, tapi kasih aku 500 ya kak, upah nyeting akun kakak. Eh, buset, yang bener lu, Kam. Lah, ini gua mau main juga, mau buktiin omongannya admin yang janjiin gua JP 2 juta. Lah, sama berarti kita, Mang. Nih, gue buktiin ya. Biar 200 jadi 1 juta apa kagak kalau gua all in lagi. Oke, saatnya kita all on. Ayo Ki, tembak Ki. Buset ya aki-aki, udah pecah 1.000 kagak ditembak. Nah nih, ayo Ki, tembak Ki. Astaga Dragon, kali 100 numpang lewat doang. Yah, dialah. Putaran tinggal 3 lagi. Masih kali 2 aja. Yah, mana 1 juta, cuma dapat 1.800. Wah, kak, kak, kak. Kena lu ditipu. Kem, kem. Nih, lu liatin giliran gua nih yang main. Gue bilangin Mang, lu jangan beli skater dah. Lu puter aja kayak biasa, jangan beli. Entar nyesel lu kayak gua, Mang. Ya, Den. Kita main slow aja, Den. Kali aja JP di luar. Oke. Nih, gua udah di gamenya nih. Langsung gua puter nih ya, 20 putaran. Ayo Ki, tembak Ki. Yel-yelnya Toing, begitu kan ya? Kalau main ginian? Iya, Den, kayak Toing begitu. Kalau malam minta petir, kalau siang minta rokok. Wah, kak, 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 bisa aja lu pipi bengkak. Eh, ini kok kagak nembak-nembak dia, Lai? Lu suruh apa? Kayak Toing. Ki, tembak Ki, tembak. Wah, Lai. Lah, kok tinggal ceban, Lai? Ah, yang bener lu. Buset dah, pala licin. Ini lu taruhan 2.000 pala botak. Pantasan tinggal ceban orang 20 putaran 2.000. Yah, medet, medet. Kek, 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 kek. Masih mendingan gua dah. Bisa 2 kali beli skater. Ya, terus gimana ini, Lai? Pupus dong harapan. Udah tuh lanjutin lagi. Kali aja ceban jadi naga boneng. Oke. Ayo Ki, tembak Ki. Ayo Ki. Oi, aki-aki. Butek lu ya. Buset dah. Ada SMS, Lai. Wek, kek, kek, kek. Itu bukan SMS, Bang. Itu peringatan saldo lu habis. Ya, dalah, dalah. Harapan sirna begitu cepat dan golden. Gara-gara admin ini, sial dangkalan bener dah. Admin dia disalahin. Ada juga lu yang bego, masih aja dikadalin sama admin. Iya, Bang. Parah lu, Bang. Wek, kek, kek, kek. Wah, kagak ngaca bocah. Lu juga sama kucing kuda. Emang gara-gara admin ini semua jadi pada belangsak. Gue sumpahin apa lu, admin kena kesambar petir Zeus.